andiamo tutto a portafoglio resta siamo pronti per soffia pronti? branda che bea nuve guarda che spettacolo com'è david? riserve fa una foto ricordo che non torneranno mai qui già mettiti qua anche tu let's get it una villa butta via l'acqua guarda via l'acqua guarda via l'acqua 130 si vola guarda via l'acqua guarda via l'acqua e facciamo un conducente muore solo l'incidente eeeh si no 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 fly show vi farò vedere il panorama che c'è in Bulgaria guardate uno due tre guarda via l'acqua guarda via l'acqua guarda via l'acqua guarda via l'acqua un momento eeeh ировale bravo �라io bravo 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 te si sta bravo te si sta bravo però vai e la prossima Scusa se scopo anche tua madre Hai visto che è già la cazzetta Quattro e mezza No, tre e mezza Quattro e mezza Oh, io ho detto ti a testa di musei Ma è stato così, Papa In cerca dell'Airbnb Scusa, hai visto il nostro Airbnb? Oh, che bello Eh, sto giro si chiama Super Rai Sì, sì Un gruppo da semi Pieni di voglia di vivere Sare in Pira E viva Sare in Pira Eccolo Ma hai visto dove hai salito stanotte? Raccontaci come sei salito qua questa notte Gianluca Che sembra Ah, yes, lo biz Dove sei salito? Abbiamo provato la dal bancale Eh? Abbiamo fatto il disastro con i fioretti Come puoi vedere Aspetta che zoomiamo un attimo Senta sola E si gara bella tutta E poi Dove ho trovato due sedi qua sotto Fale la Occio Montala, montala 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 Come i capi Scusa Albero Scusa Come la situa Sì Si agitano Uuuuh Macio? Eh macio Eh te aspetta Eh ma c'è Fuori gioco Fuori gioco ore 8 e un quarto arrivati grazie a dio arrivati perchè la bollicina fa subito festa stupidi bibbi tornando a casa non ci pareva giusto tornare a casa ma dove si vada le? io sono lontano la pannina b***h quanto cazzo sono bulgaro b***h do you drink? non ci pareva non ci pareva che non ci pareva non ci pareva non ci pareva